Si, ya, bo ta bisa ora bo ta trata un ley cu ta asina controversial, ta un ley cu nos a palabra di antemano den nos fraccion cu cada un, cada miembro di Parlamento por vota segun su pensamento, su opinion. Anto asina nos a haci tambe awe y por bisa cu e ta un ley cu ta crea mas igualdad pa esnan cu tin preferencia pa e mesun sexo y cu e ta un derecho cu e ta cu nan ta lucha p'e y mi ta kere cu esaki seguramente ta un forma cu nos como fraccion di avp a mustra cu cada un miembro di Parlamento por tin nos opinion y cu e ora bo ta bisa cu nos por duna esey. Si mi a haya cu den e reunion akinan bo por a mira claramente cu esnan di e mep no a sostene nan miembro di coalicion di Raiz, of nan miembronan en todo caso pa cu e ley aki y mi a spera mas di nan. Sin embargo mi a comprende tambe cu mi a haya si cu señora Setti a vota pro, pero mi a comprende cu señora Shailini no kier a bin pa vota pa motibo cu e no tabata eens of e lo kier a sostene e ley, pero den nan partido tin e dogma ainda caminda cu e lider ta dicidi kico e miembronan ta haci. Den nos partido esey no ta e caso, pero mi mes tabata victima di tempo cu nan a saca mi cu señora Marisol Lopez Tromp fo'i partido pasobra nos a vota pa un ley cu e partido no ta kere aden y awoki bo ta mira mesun cos. E ta jammer, pero en todo caso e ta awoki e ley a keda na dies dies ke men e no por pasa ke men nos a schorsi reunion pa asina nos por sigui trate. Y henter dia tabata tin henter un discusion paso prome cu nos a cuminsa e presidente di parlamento yama un reunion cu señor Convent pa asina discuti tocante e forma di votacion cu ora cu nos un persona por keda den sala y keda sin vota. Anto e ora nos a bay contra di esey. Durante henter e reunion nos a pone nos puntonan di critica, sin embargo e a pone un banda pero el a haci si locual cu nos a para contra y e ora el a e no a permiti esey mi ta kere nan la papia e ora den den nan fraccion anto e ora nan a dicidi di hopi di nan vota contra. Pero en todo caso mi ta haya si bon cu miembronan di parlamento ta bin cu leynan di iniciativa. Mi mes a yega presenta tres ley di iniciativa tempo mi ta un tempo mas atras y mi ta kere cu esaki mester keda sosode pa asina por crea mas igualdad den nos comunidad.